Tere hommikust kõigile. Tere veel kord neile, keda juba enne tervitasin. Hakkame asjaga pihta. Tervitan teid Tartust. Olen Martin Ikas, Tartu Regiooni energiaagentuuri direktor ja energeetika ekspert. Viin täna läbi siis veebiseminaari Euroopa linnade rahastu temaatikal järjekordse taotlusvooru küsimustes ja tutvustan selle taotlusvooru tingimusi ning siis ka loomulikult seda sisu poolt, mis selles taotlusvoorus oodatakse. Korraldusliku poole pealt võib-olla teeme nii, et küsimuste vooru teeme lõpuks. Ja siis on mulle ka lihtsam nendele vastata, et juhul kui vahepeal tekib küsimusi ja et see meelest ära ei läheks, et siis on see võimalik chatti kirjutada. Ja lõpus vaatame chatti ja vaatame ja vastame siis nendele küsimustele. Muidugi on alati võimalik minuga ühendust võtta ka väljaspool seda webinaari ja küsida juurde, mis vaja on, mis selle Euroopa linnade rahastu asjus teada soovite. Et meie energiaagentuuris ja seal hulgas siis mina olen selle nii-öelda rahvuslik esindaja, et see kõlab väga uhkelt. Aga läbi siis meie koostööpartnerite võrgustiku meie siis esindame selle linnade rahastuse püüame anda nii palju abi eestikeelselt, kui oskame ja suudame, et ka Eestis oleks siis taotlusi. Ja seetõttu, jah, veel kord siis minu poole saab alati pöörduda või energiaagentuuri poole. Meie kontaktid leiate te kindlasti internetist üles www.trea.ee ja Martin Kikas. Enamusele teist ma vaatsen on, kes meil osaleb. Enamus teist me teineteist juba teame ja võib alati pöörduda nii telefoni kui meili kaupa. Nii, aga täna on siis plaanis see, et tutvustan kolmandat taotlusvooru. Räägin kiiresti läbi ka selle, et miks see linnade rahastu nüüd see hea, mis see iseenesest kujutab või mida ta endast kujutab. Ja siis lähme juba praktilisemaks ja on mõned juhised taotlejatele, kuidas siis taotlus koostada, mida taotlusel vaadatakse, kuidas seda hinnatakse, mis on see investeeringkontseptsioon. Ma olen hilisemas tegelikult kommunikatsioonis kasutanud sõna investeeringkavas, kõlab lihtsalt eesti keeles paremini, et siin ta mul jäänud kontseptsioonina, ingliskeeles sõnast investment concept. Aga ta on investeeringkava tegelikult oma olemuselt. Ja millist tuge ja abi siis omavalitsustel läbi linnade rahastu antakse. Et selle võtan kõik ühe pika ettekandena ja siis lõpus vastame küsimustele. Ma olen planeerinud selleks 1,5 tundi, küll aga ma arvan ise ja kogemus näitab, et see läheb kiiremini, kui me just küsimusi ei ole palju ja vastama ei ole nii, et reserveerige endale aeg kenasti 11.30 ja ma arvan 1,5 tundi ei ole piisavalt pikka aeg, et ära veelid, aga nagu minulgi võtke endale ka kohvi või teekruus kõrvale ja hakkame siis otsast jutuga pihta. Nii, mis on siis linnade rahastu? Kõigepealt eks ju on selline suurem raamistik, mis puudutab siis 2030 energia kliima eesmärki teatavasti, need ka nüüd järjest ambitsioonikamaks läinud ja lähevad veelgi eile täna ja ka homme on kohtumine, ÜRO kohtumine Glasgow's, kus suure tõenäosusega püütakse leita siis lahendusi, kuidas need kliimaeesmärke, millised need võitsid olla ja kuidas neid ka ellu, just eelkõige, kuidas neid ellu viia ja saad siis tulenevad loomulikult Euroopa energia kliimaeesmärgid, mis meile natuke jõule lähemalt ja omakorda siis sealt juba ka Eesti kliimaeesmärgid. Kindlasti ei ole riigisektori raha alati piisav selleks ja loomulikult on muud avaliku raha vaja selleks kasutada, on see siis Euroopa Liidu eksjusel maksumaksja raha Euroopa Liidust või siis on see ka tegelikult erarahastus, mida tahetakse läbi selle projekti või läbi selle algatuse tegelikult siis kliimaeesmärkite elluviimisse kaasata ja selleks just ongi see need taotlusvoorud mõeldud. Ja nagu Kaja Kallas eilses intervjuus ka ütles, et Euroopa Liidul ei ole puudus ideedest, vaid probleem on pigem nende elluviimisega just nimelt. Seal see tegelikult väike saatan peitubki, et eks lennukaid mõtteid ja vähem lennukaid ja ka teostatavaid ja hästi teostatavaid mõtteid on meile
on meil ideid ja meetmeid on kõigil olemas küll, aga on probleem selles, et temperatuur jätkuvalt tõuseb maailmas ja ka energiatarbimine jätkuvalt tõuseb. Ehk siis on vaja leida teistmoodi idee selleks kui senini. Ja ühed puudused, mis on välja toodud siis keskselt ja teadlaste poolt on siis loomulikult limiteeritud inimressurss ja hulk, kuigi see järjest ajas kasvab. Teatavasti on see majandussektor suure tõenäosus varsti üks vähemalt maailma suurimaid majandussektor. Ma võtlen rohemajandus tervikuna, rohemajandus on hästi läimõiste ka. Et see on selline pigem filosoofiline küsimus ja tõljendamise küsimus, aga igal juhul see täna on delimiteeritud ja igal juhul ta muidugi on ka tõusvas trendis. Konservatiivne lähenemine senine on olnud, et väga, väga selgelt ja see kus juures mina leian see tendents tegelikult jätkub ja see ühtpidi on see ka hea, et projektide rahastamist vaadatakse ikkagi väga selgelt teatud eesmärkide täitmise või indikaatoride täitmise kontekstis, et kui me ikkagi efekti ei saavuta, siis sinna pole mõtet raha panna. Et nagu ütleme, raha hulk on ka piiratud. Ehk siis tegelikult mingisugused eesmärgid peavad olema ja efekt peab olema väga selge. Ja hiljem, kui ma näitan, et kuidas hinnatakse neid taotlusi, siis seal peab ka olema väga selgelt toodud eesmärk. Eesmärgid lähevad paraku, nii kuna tegemist on konkursiga, siis paraku lähevad ka siin ikkagi eesmärgid ja tulemused, efekt, mis saavutatakse tegelikult oma vahel võistlema. On välja tõudnud ka vähene kogemus. No okei, selles linnad rahastu tegelikult on kolmas taotlus voor juba täna, millest mina räägin. Ja Eesti on olnud suhteliselt passiivne, muist on see ka meie kommunikatsiooni võibolla viga, aga esimeses taotlus voorus oli meil vähemalt, noh, minu teada oli 3-4 omavalitsust, kes olid sellised hiiljad. Üks omavalitsustest jõudis ka tegelikult taotluseni, aga seda taotlust ei rahastatud ja seal oli lihtsalt võibolla see efekt ei väikeseks, aga põhuselt ma sellest räägin ka siis, kui ma räägin eelnevate taotlusvoorude tulemustest. Ja vastumeelsus panustada projektide ettevalmistamist, see tähendab seda, et eks sellest projektid on kõikides need taotlused ja projektid, need on ikkagi üsna bürokraatlikult ja loomulikult selle bürokraatika ei taheta väga tegeleda. Küll aga meil on ikkagi juba, noh, nüüd oleme ju Euroopa Liidu projektide, Euroopa Liidu just ma mõtlen sellist laiemate projektimajandusega tegelenud ju 10+ aastat, 15 aastat, et tegelikult peaks olema välja tekinud ka Eestis ikkagi tubli kompetents ja teatud moodi ka vastavad ettevõtted organisatsioonid, kes seda teenust pakuvad ja väga kvaliteetselt pakuvad, nii et tegelikult selle ettevalmistuse osa, selle riski saab suhteliselt hästi maandada. Ja just omavalitsusi puudutab eriti see, et teatavasti suured investeerimiskavad kui ka tegelikult suured Euroopa Liidu projektid ja see on vist alatine häda olnud ja tulevikus ilmselt ka jääb. Et see on, et meie valimistsükkel, kohaliku omavalitsuste valimistsükkel on 4 aastat arengukavad kinnitatakse kuni 10 aastaks teine kord energia kliimakavad, eks ju veel pikema vaate peale. Nii et siin need ei kuidagi ei väga ei ühildu, kuigi üks ei sega teist hea tahtmise korral saab alati, aga samas on välja toodud ka riga puudusi. Kas või näiteks see, et kuidas omavalitsus üldse võib volikogus vastu võtta otsuseid, mis on kaugemale kui 10 aastat, et ta ei saa ju seda garanteerida. Näiteks kliimakava koostamine, kui te tahate delegeerida olema kliimaneutraalselt 2050, siis äkki volikogu ütleb, et aga nii ole sellised volitus olemas, et see on selline hall ala. Ühepoolt tahtmist võib alati ju kirja panna, aga teiselt poolt garantiid sellele anda ju ja seadus kui jõudu sellele anda on oluliselt keerulisem. Võt sealt tekivad, aga see küsimus on alati ja see on ka lahendatav. Et siis teisisõnu kokkuleppe kehtib ju alati, kui see ei ole seadus vastane. Nii, linnad rahast on siis loodud linnadele, ehk siis kogemuste vahetamiseks eelkõige ja just selle rahastuse saamiseks siis, kus me võime ka tegelikult võtta ühe kogemused üle, et toetada kohalike investeeringuid ja just täpselt siis jätkusuurikuse energia ja kliimamajandusse, et see on see valdkond, millest me räägime. Ja kogu selle linnade rahastu eesmärk on siis pakkuda tehnilise õigusalast ja majandusliku ekspertiisi,
et investeeringu objekti, investeeringu kavad, need plaanid, need mõeldaks ja arvutataks ja arutataks läbi nii tehnilisest aspektis, nii õigusalaselt kui ka majanduslikult, et võibolla on vaja mingit tegutsemise vormi välja mõelda juriidilist keha näiteks või ühesõnaga juriidilised aspektid on kindlasti alati teema majanduslik ekspertiis, millest ju tegelikult tasuvus sõltub või mis näitabki tasuvust ja mis on võibolla sellise kõige suurema otsuse aluseks ja loomulikult siis ka tehnilised valikud. Ja kogu selle linnade rahastus nelja taotlusvooru tulemusena siis on 200 investeerimiskontseptsiooni või investeerimiskava üle Euroopa. Suurendatakse üle 400 kohaliku omavalitsuse töötaja võimekust just selliste investeerimiskontseptsioonide või kavade välja töötamisel. Seal hulgas ka tegelikult täiendava raha kaasamist erasektorist, mis tegelikult on üks sellised all eesmärke sellel. Ja loomulikult jah, nagu mainisin, hõlbustada siis juurdepes era ja Euroopa Liidu rahastustele ja nõustamistennustele ka on hulgas. Ja jõuda siis kuni 10 000 linnani jälgides just eeskuju nii energiakavade tegemisel, iseenesest energia ja kliimakava, kui ka siis nende ellu viimisel, nagu ma mainisin, plaane ja mõtteid meil on, aga ellu viimine on see, mis loeb päeva lõpuks. See linnad rahastu, ehk siis EUCF, nii-öelda ingliskeelsest lühenditest tulenev, on jagatud siis kolme tsooni, on keskida, põhiläes ja lõuna tsooni ja keskidas oleme siis ka meie. Nagu siit kaartus näete, see heledam sinine on siis meie tsoon, kus me siis oleme ühes puntis erinevate riikide, Bulgaaria, Tšehhi, Horvaatia, Läti, Leedu, Slovakia, Sloveenia, Poola, Rumeenia ja Ungari. Ja siis meie nii-öelda võistleme oma vahel, kes siis selle rahastuse saab. Ja esimeses ja teises voorus, mis on juba läbi küll, jagati siis meie kesk- ja ida tsoonis välja 11 ja 25 edukat taotlust. Nüüd kolmandas vooris on samamoodi 25 edukat taotlust võivad rahastuse saada. Ja neljandas siis ootame 19 taotlust. Ja see meie tsoon siis ongi siin ära toodud, kokku siis 80 investeerimiskontseptsiooni saavad oma raha, nii-öelda meie selles Kesk- ja Ida-Euroopa tsoonis. Esimesed kaks olid ära, nagu korduvalt juba mainitud, ja kolmas on siis praegu kestev kuni 19. detsembrini ja järgmine on siis oodata 22 aasta kevadel. Nüüd esimese vooru tulemused on siin, millised riigid said, et sai meie lähinaabritest Leedu ja Poola. Poola sai kaks, Leedu sai ühe taotluse ja siin on siis kaartil näha ja teised riigid ka. Ja meie tsoonist siis veel võiks Ungari ja Horvaatia kui kaare sai ka Ungari väga edukas meie projektid. Päris kõva tule. Meilt Eestis esines ka tegelikult esimeses voorus üks omavalitsus. Tema raha ei saanud. Nii, ja kokku esitati siis teises voorus. Teise vooru tulemusi kaardile pole veel kantud. Vähemalt mulle ei ole seda informatsiooni, kes ja kuidas on. Minu teada praegu käib nende nii-öelda ülekontrollimine ja siis ka vastavalt Kui minnaks juba lepingusse ja lõplikult on rahastamine paigas, siis avaldatakse kaartil, aga praegu käib nendega veel läbirääkimine, et 69 taotlust 221 teises voorus on siis edukaks tunnistatud ja nendega, nagu ma mainisin, minnaks siis juba lepingusse lähiajada. Nii, kuidas esitada taotlust EUCF-i? Ehk siis üldine nii-öelda kord või protseduur on siis selline, et kõigepealt on selline abikõlbus ja kontroll, kus siis on lihtsalt ei vastuseid viis küsimust. Selle vaadatakse lihtsalt, kas te kuulute nii-öelda selle õigustatud taotlejate sekka või mitte. Ilma neid näitan.
Kui teil on kõikidele küsimustele jah olemas, siis registreerite ennast ära ja saate minna onlineis taotlusvormi esitama. Taotlusvorm peaks onlineis ja see, kes saab parima skoori või parimad skoorid, nagu ma ütlesin, siis 25 projekti selles voorus, siis saavad toetuslepingu. Kui nüüd taotlus lükatakse tagasi, siis saab läbi kasvataja toe nii-öelda järgmiseks vooruks seda natukene parandada, et ta oleks konkurentsivõimelise. Abikõlbuse kontroll, need viis küsimus lihtsalt on selline checklist, kus vastab jah, ei, et see on siis, kas te olete kohalik omavalitsus, kohanek omavalitsuste grupp. Gruppi all mõeldakse tegelikult seda, et ka kaks omavalitsust ja kolm omavalitsust võivad koos esitada, aga läbi siis võivad koos esitada ka ühise taotluse, aga võib ka omavalitsuste liit. Et selles voorus on lubatud ka tegelikult omavalitsuste liidud, et noh, tegelikult on isegi ingliskeelses reglements on public entity, aga public entity peab olema siis omavalitsuse omanduses ja Eestis on siis omavalitsuste liidud just need public entity või siis avaliku sektori ette organisatsioonid tegelikult, kes saavad ka lisaks omavalitsustele endile tegelikult taotlusi esitada. Loomulikult kontrollitakse seda, kas on EU27 kuningriigid. Need vastus on tüüpiliselt meil, eks ju Eesti. Nüüd edasi tuleb natukene keerukam, et kas on seab see kapp või muu taolise ambitsioonikusega plaan. Pean ette rüttavad siin nüüd ütlema, et kuna meil Eestis on ka selline asi, et keskkonnaministeeriumide keskus ju toetab energiakliimakavade koostamist, siis me tegime nii-öelda järelpäringu EUCF, et kas need arengukavad, kliima- ja energiakavad oleksid ka aksepteeritud. Meil ei ole veel konkreetselt vastust, aga selline eelinfo ütleb, omavaheline suhtus ütleb, et jah, tegelikult ka need on täiesti aksepteeritavad. Seal on sellised nüansid sees lihtsalt, et peab olema väga selge eesmärk aastaks 2030. Et see on, et näha on, et me selle nimel tegutseme. Et kui see on nagu välja toodud, siis see ambitsioonikus nii-öelda on paigas. Mis seal kõik muud juures tegevused on, kuidas ta on üles ehitatud vormiliselt, see ei oma väga suurt rolli. Tähtis on, et ta on jah, oma ambitsioonikusega väga selgelt, või ambitsioonikus on väga selgelt välja toodud. Ja siis tõend poliitilise toetuse kohta, see tähendab tegelikult volikogu või linnapea aksept, et jah, seda me tahame panna, tüüpiliselt on volikogu see, kes pikaajalistele plaanidele nii-öelda aksepti annab. Ja sellest on siis toetuskiri, jah, see on ja siis on loomulikult kinnitus, et jah, kahe aastase monitoorimisperioodil tagatakse siis selle investeerimise kava koostamine ka, et see on nagu selline kinnitus. Kui need on kõik viis küsimust on vastatud jah vormis, siis saab edasi minema juba täielikku või siis täistaotlust esitama või siis tegelikult taotlusvormi täitma. Kuidas see tehniliselt käib? Hiljem on mul ka üks selline IT-alane väike slaidide kogum, et ma näitan, kuidas see protseduuriliselt siis käib. Tegemist on online taotlemiskeskkonnaga. Ja täidetakse veebis taotleja poolt, eks kõigepealt taotleja annab oma andmed, ehk siis taotleja andmed. Siis on, kuidas kavatsetakse see investeeringu kava koostada, antakse sellest highlightid, et kellele, kes on kaasatud, mis valdkonnas, kui palju püütakse või tahetakse sellega saavutada efekti nii kilovattundides kui tonnidest CO2 kohta. Ja siis juba näidatakse ära, et kuidas on tagatud siis selle investeeringu projekti elluviimine ka, et need asjad näitatakse ära ja võt seda kolme infot eelkõige kahte viimasteks ju nii kontseptsiooni enda arendamist, kui siis ka investeeringuprojekti ellu, kui mis seda siis hinnatakse juba sisuliselt või kvalitatiivselt, et need lähevad oma vahel siis, nagu ma mainisin, eks ju regiooniti siis võistlema ja parimad nii-öelda saavad rahastatud. Aga parimaid on palju, 25 tükki ikkagi.
Ja toetavad dokumentid on see sama energiakava, siis on vaja selle linna pealt või siis ka volikogu esimehe toetuskiri sellele projektile ja deklaratsioon omavalitsuse või nende esindaja poolt, et seda asja võetakse tõsiselt ja viiakse ka ellu. Et sellised toetavad dokumentid. Taotle andmete koha pealt, ehk siis selle investeerimiste koha pealt või identifitseerimise osas küsitakse siis eks ju KOV-i nimi loomulikult või nimetus, NUTS-3 kood, rahvarv, kontaktisik, organisatsioon, kes on siis see organisatsioon, kes seda esitab ülesehituslikult või siis mingi osakond, kes on see struktuur, kes hakkab selle investeeringu kavaga tegelema ja loomulik kontakt detailid samamoodi. Nüüd investeeringukava koha pealt tahetakse teada siis, mis valdkonnas, kuidas seda nimetatakse, milline on see toetuse või investeeringu vajadus. Selle toetus on tegelikult selles EUCF-is fikseeritud, see on 60 000 eurot ja nüüd on ühe summana ja ei rohkem ega vähem, et seda investeeringukava koostada ja taotletegi ju investeeringukava koostamiseks raha. Aga siin on ära mõeldud seda, et kui suur on siis investeeringuvajadus, mida te kuskilt lähete selle investeeringukavaga hankima. Tegevused, mida te soovite siis selle investeeringusummaga ellu viieks, selle investeeringutegevused, kuidas juhitakse ja kuidas arendatakse investeeringuprotsessi, ja loomulikult peab olema huvirühmade kaasamine, et väga oluliseks peetakse ka kogukonna teadlikust või kogukonna kaasatust, et kogukonna teadlikust see ellu viiakse. Ja siis on juba investeeringuprojekti rakendamine, ehk siis tegelikult kuhu see investeering läheb, millised on siis need konkreetsed investeeringu meetmed, et läbi mille siis seal võib olla ka, et on mitu rahastusallikad ja kuidas seda ellu viiakse. Loomulikult investeeringu suurus jällegi oodatavad mõjud ja kas on potentsiaali siis ka sellele, et seda saab kasutada mujal, et siis nagu ma alguses mainisin, see linnade omavaheline kogemus vahendamine ja ühe eduka tegevuse kordamine kuskil mujal on tegelikult täiesti tervitatav ja miks mitte eks ju edu jääva. Ja mis on siis abikõlbulikud nii-öelda kulud projekti keeles või siis millised tegevused on rahastatud ja toetatud? Ehk siis tegevus toetatakse siis nagu sisu poole poolt erinevaid teostatavusuuringuid, insener-tehnilisi analüüsi, õigusalaseid analüüsi, sotsiaalvajanduslikke uuringuid, turu-uuringuid, finantsanalüüsi. Ehk siis need kõik selleks veenda investorit, et see projekt on edukas. Ehk siis kui teil on olemas investor, ta tahab kuhu investeerida, siis tegelikult võib olla nii, et omavalitsus küsib sellele 60 000 eurot ja pannakse paika nüüd äriplaan selle investeeringu ellu viimiseks. Ka see on täiesti okei, sest see raha nagu saab öelda, nagu näha ka sellele slaidide järgmises tulbas, on nii ettevõtte sisesed, ehk siis need omavalitsuse taotleja töötajate palga maksmiseks, kui ka tegelikult väliseksperti taga hanked ja teised. Ja võib need teised ongi need, tegelikult seda raha saab anda ka välis nüüd investorile, kes siis seda äriplaani teeb, et ta tuleb, ta lihtsalt esineb seal ekspertina ja koostab selle äriplaani. Tegelikult selle läbi selle tegelikult on võimalik ka just nimelt eraraha kaasata, kui öelda, et võt meie poolt on, meie panustame äriplaani tegemisse ja teie poolt tuleks investeering ise. Et osakaalud ei ole just ju eks ju võrdset ja selge see, et äriplaan maksab oluliselt vähem kui tegevus ise see investeering, aga võt selline abi siis on nagu võimalik läbi Euroopa, läbi omavalitsuse linnad rahastus siis siin investorine viia. Ja taotlejateks kvalifitseeruvad siis formaalselt või mitte formaalselt eks ju omavalitsuste gruppid. Ehk siis tegelikult, miks siin on öeldud, et kas siis omavalitsus liit, eks ju on taotlejad, on selgelt nii grupp. Erinevates riikides on võib-olla see juriidiline keha nagu erinev.
või siis omavalitsus üksinda või siis omavalitsuste grupp. Kui nüüd on omavalitsuste grupp, lihtsalt naabri omavalitsused näiteks panevad mõtted ja soovid kokku, siis tuleb läbi ühe juht taotleja see taotlus esitada. Ja nagu ma siin kolme hüümärgi välja toon, kavade sobivus me veel kontrolli, meil ei ole seda accept kirja veel, aga ma arvan, et see on tegelikult täitsa ja no, nevis on meil kommunikatsioon ka olnud, et see on aksepteeritud. Nagu siin on öeldud, et vähemalt peab 2023 aasta energia kliima esmärgid välja toodud. Kui need on välja toodud kavas, siis see on nagu kõige olulisem nii-öelda mõõdupuu. Ja loomulikult ühistaotluse puhul siis peab olema valdade ja nende instituutide suhted peavad olema ära selgitatud. Üks on juhtaotleja ja teised on siis aksepteerivad selle otsust või on siis moodustatud mingisugune meeskonda. Igal nul läbi ühe omavalitsuse juhtaotleja see taotlus ka esitatakse. Aga raha on ikkagi 60 000 eurot tervele taotlusele, mitte kõikidele omavalitsustele eraldi. Ehk siis üks taotlus on see kas grupitaotlus omavalitsusliidu mõttes, on see siis mõned omavalitsuste ühine taotlus või ka üksik taotlus. Ikkagi taotluse peale 60 000 euri on see toetuse suurus. Nii, hinnatakse hindamise teema. Kõigepealt dokumentide kontrolli, et kas kõik lisadokumentid on korrektselt esitatud, nagu mainisin, eks on energia kava, see kas siis linnapea või volikogu otsus, jah, et lähme investeeringukava tegema ja siis ka kinnitus, et me selle investeeringukava viime ka hiljem ellu, et need on need olulised dokumentid, mis tuleb alati kaasa panna, plus siis muidugi taotlus ise peab olema täidetud korrektselt. Ja kui ei ole seda, siis saadetakse nii-öelda ta parandusse tagasi. Ja sisuline hindamine toimub siis nii-öelda viie kriteeriumi abil, nagu ma mainisin. Tegemist on siiski ikkagi konkursiga 25 paremat sellest arvukoodus meie piirkonnas, ehk siis Ida-Euroopa piirkonnas saavad heaks kiidetud. Ja need on investeeringu suurus, energia ja heitesääst, juhtimise struktuur, huvirühmade osalus ja ühtivus siis EUCF eesmärkidega. No see viimane iseenesest on suhteliselt lai ja need saate veebile lugeda, et oluline on, et seal on see replikatsiooni või siis seda, et seda tegevust oleks võimalik teistel üle võtta. Seal on juba varasem, võib näidada ka varasemat kommunikatsiooni või suhtlus teiste omavalitsustega, kust võibolla see mõte või näide on ka tulnud. Ehk need on sellised eesmärgid ja loomulikult teeks ju vähendada siis mõju energia tarbimisele või siis ka heitesuurusele. Igal juhul on need nagu liiga EUCF eesmärgid. Teised on suhteliselt arusaadavad. Ehk siis välja tuleb tuua nii energia kilovatunnid kui ka tonnid CO2, mis siis selle investeeringuga hiljem siis kaasneb, milline siis sääst. Ja igat kriteeriumi neist viiest hinnatakse siis viie palli süsteemist. Lävend on iga puhul kolm, et kui mõni saab alla kolme, siis see kriteerium arvesse enam ei lähe, sisuliselt kukub välja. Ma ei tea muidugi seda situatsiooni, kui kõigi juhtub nii, mis siis saab. Aga noh, siis hakatakse mõtlema, mis siis saab. Praegu ikkagi eeldatakse, et 25 saavad iga 25 taotlust, vähemalt 25 taotlust saavad iga viie kriteeriumi puhul kolm punkti. Ja loomulikult mediaan siis genereerib lõpliku tulemuse ja iga taotleja saab ka tagasi seda raporti, et kuidas tal siis läks. Nii, ja nüüd kuidas need omakorda need hindamiskriteeriumid siis kolmest viieni, kuidas need osakaalud omavahel on? Ehk siis esimese ploki moodustuvad siis investeeringu suurus ja saavutatud energiasääst. Eks, et need on siis kokku annavad 60% kogu taotluse hindamisest ja 40% siis annavad juhtimise struktuur, huvirühmade kasvatus ja ühilduvus. Ehk siis suurem tähelepanu on selgelt, mida suurem investeering, seda parem. Siit mõte, et võibolla on ikkagi
suurema seltskonnaga taotlema minna kavalam. Muidugi eelis on suurtel linnadel, jah, midagi pole teha. See on paraku nii. Ka EUCF on projekti põhine ja nemad peavad oma tulemusi näitama, et siis paraku on nii otsustatud. Suuremad annavad suurema efekti. Ja selle 60% sees on siis investeeringu suurus oluline plus siis saadatud energia tähest. Mõlemad on võrdse osakaaluga, siis tuleb palju panna raha sisse ja tuleb väga palju ka sealt saada. Nüüd kui hakkab sisuliselt võrdlema, siis täna ma ei tea täpselt vastust, aga ma uurin selle välja sellele, et kui on näiteks tegemist, noh, ma Eesti kontekstis tegelikult siin aru saan kaasa, kuna meie väga nõustame väga palju just energia säästu koha pealt, et näiteks kumb on olulisem, kas säästetud kilovatt tund või säästetud tonn CO2, noh, teatavasti eks ju meie soojamajanduses või sujusmajanduses on nii, et hoonete renoveerimisega me võime saavutada väga suure megavatt tundide kokkuhoiu, aga CO2 ei pruugi see vähendada. Et kumb on nüüd olulisem, kas energiasääst või heitesääst, siis kui me vaatame ülemaailmselt või Euroopalise konteksti, siis me võitleme ikkagi tonnidest CO2 kohta küll, aga kui me vaatame seda reglementi EUCF-i, siis see on väga selgelt, see on kirjutatud sisse ka energiasääst. Ehk siis tegelikult vaikus ütleme, et mõlemad võiksid olla tasakaalus ja näiteks kui nüüd võtta, et meil on olemas mingisugune investeeringu plaan, kus renoveerid ära hästi palju maju korraga, olgu siin, et see on omavalitsuse majad või mitte. Ja selleks on olemas ka investor. Investor tahab teada, kui palju ja kust on võimalik sellele nagu raha täiendavalt raha või toetust saada. Ja selleks tehakse äri plaan, kus ütleme siis rahastamiskava. See on täiesti abi kõrgul, selle 60 000. Ma lihtsalt mõtlen kaasa praegu, annan võib-olla vihjeid. Ja siis tuleb välja, et me saavutame hästi suure megavatt tundide kokkuhoiu. Me saavutame ju sisuliselt meie tarbijatel parima elukeskkonna ka renoveeritud majad. Ehk siis tegelikult me väga, väga selgelt panustame väga olulistesse näitavatesse. Küll aga CO2 tonnide koha peal ei kuulge olla nii edukas kui mõni teine, siis ma täna tegelikult ei oska öelda, kumb on olulisem tegelikuses. Aga selle küsimuse ma olen sinna esitanud ja ma loonan sellele ka vastuse saada. Ma arvan, et see jääbki tegelikult natukene subjektiivseks ja sõltub tegelikult pigem hindajast. Ehk siis tuleb väga selgelt lahti ära kirjutada, et ka säästetud megavatt tund on tegelikult oluliselt parem keskkonnale kui nagu ka säästetud tonn. Ehk siis me ei saa neid oma vahel konkureerima panna, tegelikult ei tohikski panna. Ja see tuleks nagu lihtsalt korralikult lahti ära põhjendada. Ma arvan, et see aitab, aga praegu see on praegu minu selline arvamus ja ma kardan ja julgen seda ka välja öelda, et tegelikult see jääb natukene subjektiivseks, aga noh, püüame kõigest käest. Ja siis eelpool nagu matsun on pigem selline kvalitatiivne, ehk siis laiem, et kes on need see seltskond, kes seda investeeringu konsumtsiooni kokku paneb ja võibolla ka, kes siis hiljem investeeringud juhtima hakkab, et selle nii-öelda tugevus ja võimekus on üks näita. Teiselt poolt on, kui oluliseks, mis on hästi oluline, nagu te näete, et eks 40%, 40%, eks siis 16% kokku võibolla kogu hindamise tulemuslikkusest annab just oluliselt tähtsate huvigruppide kaasamine ja nendega arvestamine. Ehk siis tegelikult päris nii ei saa olla, et üks tahab midagi teha ja teised tegelikult ei ole sellest huvitatud. Ütleks viisakalt. Et see on nagu oluline. Lisaks on oluline ka see, et tegelikult on midagi kuskilt õpitud. Ja siin tuleb mängu muidugi ka see, et siin saab ära tuua selle välja, et iga kokkuhoitud kilovatt tund on ikkagi väärtus. Ja tarvimate energia on väärtuskeskkonnal igal juhul. Ja samamoodi see, et kas sellel meie tegevusel, mis selle investeeringu kavaga tahetakse ellu viia, on tegelikult just selline kordamise või siis järgi tegemise ja paljundamise nii-öelda võimekus olemas, et see väga selgelt välja tuua, siis peaks see punkt ka täidetud olema. Nii, kogu nii-öelda taotlemise teekond. Ehk siis
Eeltaotluse faas on see, kus saate informatsiooni. Teile nii-öelda neid slaide näitan ja juttu räägin. Siis kui teil on enam vähem nagu mõte olemas, siis tuleks hakata siis taotlemise faasiga pihta. Kõigepealt teha ära see abikõlbulikuse kontroll, siis juba kogu taotlus, edukad taotlused lähevad, eks toetuslepingu faasi, tagasi likvatud taotlused lähevad keskse kasutaja toe poole, ehk siis seda saab läbi nii läbi meie, läbi rahvuslike nõustajate, kui ka läbi rahvusvahelise seltskonna tegelikult parandada, saab näpu näiteid ja siis võib järgmises voolus tulla juba uuesti juba parandatud ja paremas kvaliteedis taotlusega. Ja siis, kui on sõlmitud, siis on 12 kuud aega, ehk siis üks aasta aega, kui investeeringu kava tuleks koostada. Siin on võimalik samamoodi jällegi saada abi nõustamiste näol, kuidas seda investeeringu kava koostada, mis seal võiks olla, kui suured võiksid olla siis need või et kuidas on võimalik kaasata veel täiendavat ressurssi, on see siis võib-olla aidata kaasa leida. Saame aidata leida kõige rahastajatega, kuigi eks neid peab otsima nii-öelda. Ja loomulikult kogu bürokraatia poole pealt saame ka aidata meie siin või siis ka keskne kasutajatugi läbi. Need on erinevad viisid, lõpus ma näitan ka seda, kust võib abi saada. Ja siis on kaks aastat ka investeeringu kontseptsiooni elluviimiseks, sest seal kinnituse teatavasti eks ju taotlemise faasis panete kaasa, et jah, me viime selle ellu ja siis on täpselt see kaks aastat ellu viimise. Nii, nüüd natukene tutvustangi seda IT poolt võiks seda online taotlemise protsessi, et kuidas siis, eelneva slaidi jätkuks, et kuidas siis see käib, et kõigepealt eeltaotlemise puhul teete endale EUCF kodu lehekülje peal konto ja siis seal juba küsitakse teie põhiandmeid plussis seda kõiki küsimust, ehk siis eeltaotlust, et kui te olete kõigile jah vastanud, siis saate edasi juba taotlema minna ja siis toetusleping ja investeeringukava ja investeeringukava rakendamine ja need juba on siis mitte online, vaid need on ikka reaalelulised. Nagu korra juba mainisin, siis need viis küsimist, ehk siis taotleja nii-öelda identifitseerimine ühtpidi ja teiselt pealt siis abikõlbulikuse kontroll on siis viis jessi on vaja saavutada. Veel kord olgu siis nad öeldud, et kas te olete omavalitsuseks, omavalitsuste grupp või liit, siis kas on EU27 kõik nad. Jah, ja siis on kas on olemas heaks kiidetud või vastu võetud õigemini siis energiakliimakava piisava ambitsioonikusega, kas on olemas poliitiline siis deklaratsioon või selline tõend või tõestuskidi või soovi avandus tegelikult, jah, see on teie jaoks oluline ja te lähete selle peale või selle investeeringu koostamise peale ja annate siis võimaluse viimane siis, et annate kinnituse, et viitse kava siis ka elu ja annate EUCF-ile siis ka sellise järelevalve õiguse, et EUCF võib siis seda kontrollida. Registreerimisvorm ise näeb umbes selline välja, ehk täidate need ära. Koodid ja vastavad andmed tuleb esitada siis lahtrites nagu vormid ikka. Siis saate endale konto. Konto on selline, seda lehekülg, kui olete ka EUCF-i kodulehekülg veel näinud, kui te olete seal käinud ilmselt suure tõenäosusega. Ja siis juba saab hakata edasi taotlusvormi täita. Taotlusvormil on tegelikult alla laaditavad, et endale saab käsitsi ja saab ära teita, et ei ole ainult nii, et ma pean onlineis seda kogu aeg tegema. Esitada tuleb ta onlineis ka ettevalmistud või mustandeid ja neid saab teha tegelikult ka arvutis olevatel vormidel.
et saab täiesti rahulikult allalaadida need vormid ja siis need ära täita läbi võib-olla ekspertide lasta veel täiendada, ehk siis saab seda gruppides ka kasutada väga, väga edukalt ja alles hiljem siis online vormid ära täita, kui taotluse esitamiseks läheb. Ja siis tuleb esitada lisadokumendid juurde panda, nagu siin jällegi, eks? Et üles loetletud lisadokumendid ja kui on, nagu ma mainisin, eks, et on öeldud küll, et energia kokkuhoid, aga lõpus te näete, et tegelikult on expected CO2 emission ja taastuvenergia tootmine, et tegelikult hakkavad nagu just kui oluliseks minema need, kuigi reglementis on öeldud ka, et energia kokkuhoid on oluline. Et siis megavatt tunnid on tähtsad, CO2 samuti väga tähtsad, võib-olla isegi tähtsamad veel, Ja kindlasti taastuvenergia tootmine, kui see on nagu selles kavandatud. Noh, alati ei pea see ole. Aga jällegi, nagu ma mainisin, tegemist on konkursiga, siis hea on kõiki neid kriteeriume või kõiki neid punkte, kus mille baasil hinnatakse või mida peetakse heaks, siis need võiksid olla siis ilusasti täidetud, kaasatud ja läbi mängitud. Ja loomulikult kasutaja tugi on siis kogu selle protsessi jooksul meie rahvusliku toega saab eelkõige aidata teid nii taotlusvooru alguses, ehk siis selle taotluse esitamisel, investeeringu kava tegemisel ka kusjuures, investeeringi elluviimisel vähem, seal juba tegelikult on küll aga bürokraatia poolega, et saan aidata, aga investeering tuleb ellu viia ikkagi asjaosalistel, kes on selleks kohased, kellel mis või kellel kes. Ja EUCF-is saab alati ka küsida juhul, kui on või kaotasid ära, näiteks näide, eks olete kaotanud ära oma salasena, siis saab teha erinevaid päringuid ka tegelikult, et siin on subjekti reaal on võimalik valida siis või selle query domain reaal on võimalik valida siis erinevaid valdkondi, mis valdkonnas küsimus on, et see aitab paremini siis sellel keskkontoril neid päringuid teha. Keskkontoriga suhtlemine toimub inglise keeles, minuga saates võelda loomulikult eesti keeles. Tüüpiliselt nad saadavad, kui asjad on vähegi kohalik. Online vormi ennast või ütleme seda online keskkonda ennast, siis saame meie aidata. Meie saame aidata nende metoodilise poole pealt, mis kogutab nende asjade koostamist küll, aga metoodika enda ja ka tehnilise poole pealt paraku on keskkonkurentsi suhtlemine peab käima siis inglise keeles, et selleks olge nagu valmis. Nüüd ma natukene räägin sellest, et mida see investeeringu kava endast nagu eelkõige kujutab. Ehk siis investeeringu kava on siis dokument, mis selle investeeringu ideed kajastab nüüd majanduskeeles või siis numbrites. Ehk siis ta väljendab tegelikult selle teostatavust tasuvust ja ta peab olema piisav selleks, et investoril tekiks huvi selle asja tegemiseks või investor oleks veendunud, et ta tahab sinna raha panna. Ükskõik, kas see siis investor on eks ju äriõiguslik, kellel on selge ärihuvi, et kui palju see tagasi teenimise periood on või kui palju on sellest genereerida võimalik tulevikus kasumist. Või siis on see ka tegelikult ka investeeringu kava avaliku sektori fondide Euroopa Liidu näiteks erinevate rahastusskeemide kaasamiseks, et kui on sellised taotlused, kus jagatakse suuri investeeringud, siis selle ettevalmistamine selle investeeringu kava ettevalmistamine põhimõtteliselt oleks ka täiesti abikõlbulik, et sellega tulekski nüüd panna küll, aga seal on ju see väike klausel, kui te mäletate, et pärast selle kava elluviimist tuleks 24 kuu jooksul, 2 aasta jooksul tegelikult investeeringus kava välja ka viia, siis seal on väga kindel, et ei saa jätta saatus hooleks, et kas meil antakse raha või mitte, see peab olema juba sellest kindel, aga lihtsalt need eeltööd peavad olema või saab teha siis selle 6000 euroast ära. Ja nagu ka mitu korda mainitud, et jah, täpselt, et investoril ta peab suutma arusaadavalt hindama eksju seda investeeringut
ja siis läbi selle kava siis, nagu ma ka mainisin, on see juurdepääs siis teistele rahastusele. On see siis erarahastus või siis avaliku sektori rahastus. Struktuur on suhteliselt tüüpiline, noh, ega siin midagi väga müstilist ei ole. Kõik, kes on teinud mingisuguseid teostatavusanalüüse või siis ka investeeringuskavasid, siis tüüpiliselt seal on, eks ju, et mida ma tahan teha, kes on need, kelle huvides me seda teeme. Juriidiline analüüs kätkeb selles, et kas see on võimalik seaduslikult, et võimalikult seaduse piirides oleks see tehtud, võibolla selleks on vaja luua eraldi keha näiteks või et kas omavalitsusel on lubatud. Üks meie, kas omavalitsusel on lubatud. Kuidas on see võimalik, et ta annab näiteks lasta ja katuse päikese jaama arendamiseks kohalikule kogukonnale. Et kas see peab käima läbi hanke või see piisab sellest on otsustuskord, ehk et selline analüüs on seal taga. See peab olema suur ja mahukas, vaid teie peate olema veendunud selles, et see on õige. Ja juriidiliselt korrektne. Ja loomulikult majandusfinantsanalüüs, mis siis näitab ära, eks ju, vastuse küsimusel, mida investor otsib, kui ta otsib pikka kassavoogu või rahavoogu, siis see on üks asi, kui ta otsib kiiret tagasiteenimise aega, siis see on ära näidatud, ehk siis sellised põhilised investeeringu finantsnäitajad on välja toodud. Finansprojektsioon muidugi ka. Ja siis tegevuskava, ehk siis mis selleks vaja on, et sinna nii jõuda, et kui on renoveerimisega tegelikult, kus on see tehnilise projekteerimise periood, kus on siis eks ju juba konkreetselt renoveerimise periood või kui ta on päikeseparkide arendamine või kui ta on tuuleparkide arendamine või kui ta on transporti alane projekt, siis kindlasti on seal tehniline dokumentatsioon ka oluline, et kõik see on siis selles tegevuskavas või ajakavas ka ära toodud nii-öelda ajalises järjestuses ja läbi mõeldud, et see oleks tehtav siis selle perioodi vältel, mil see rahastus on, mis on taotluses lubatud, ütleme siis. Natuke täpsemalt võibolla siis sellest juba, mida ma ennem rääkisin. Aga siit saate veel kord üle vaadata need teemad. Ah jah, kusjuures ma tegelikult jätkasin alguses unustasin teile mainida, et me ka salvestame, aga te juba suure tõenäoliselt kõik nägite ka seda, et tegelikult see salvestatakse. Ja seda on võimalik järel vaadata siis ja ma saan saata ka slaidid, kui on vaja. Ja loomulikult siis igal kõrsel nii palju tean ja oskan, saan ka telefonitsi, meilitsi kontakteerudes või kohtudes ka nõustada. Ja enam, ma selle juba suure treenastuga väga palju rääkisin ära, et just investeeringu tegevuskava juures on oluline just see tegevusplaan ja siis, kui on ka teie mingisugune tehnilise toega mingisugused küsimused, näiteks vajate mingit täpsustust siis investeeringu faasis, et siis võib selle ära tuua välja või isemest loogulisema tegevuse plaani osa. Nii, nagu mainitud, kuidas me selle investeeringuni jõuame, ehk siis rahaline toetus linnad rahastu poolt või EUCF-i poolt on siis 60 000 eurot ja taotleda tuleb seda siis taotlusformi täites, eks ju. Ja investeeringu kava tegemiseks just seda antaksegi. Ja see kava on siis veel kord rõhutades vaja välja töötada siis pärast toetusotsuse tegemist 12 kuu jooksul. Eks siis ühe aasta jooksul peab olema kava valmis. Tehnilist tuge antakse teile siis vastavalt siis kohalikult või riigi ekspertid, ehk siis meilt, kui ka EUCF-i meeskonnad. Kui miskit on, võite otse kontakteerida EUCF-iga, võib ka läbi minu. Et igal juhul seal on erinevad võimalused. Neid ma ka natukene tutvustan. Ja loomulikult selline mahu suurendamine, see tähendab tegelikult sellised, et sellise pigem võimekuse ja kogukonna kaasamise teema, et see oleks väga, väga hästi kommunikeeritud ühtpilt ja teiselt poolt kaasa mõtlejaid oleks
olemas ja kaasatud. Ehk siis kui ei ole ühte konkreetset investorit, siis tegelikult on võimalik ju läbi hea kommunikatsiooni leida ka neid investoreid. Ja loomulikult on siis pandud valmis selleks siis vastavad vormid, et on meil taotluse vorm, on meil investeeringukava vorm. Need on kusjuures ka eesti keelde tõlgitud ja need ma saan ka saata. Ja osa kasutaja toest seal kuuenda küsimustes on ka eestikeelsed. Et tegelikult on see keskkond tehtud võimalikult eestikeelseks välja arvatud siis elussuhtlus, mis kui läbi keskse kasutaja toe, siis see käib inglise keeles, minuga loomulikult siis eesti keeles. Ja investeeringukava üldiselt tehakse oma emakeeles välja arvatud siis selline lühikokkuvõte, mis siis annab olulisematest aspektidest annab siis teada ka inglise keeles ja nagu ma ütlesin, selleks on olemas oma vormid, mis on siis meil eestikeelsed ja siis see teeb taatlemise ja arusaamise natukene võib-olla kergemaks. Nii, ja kuidas siis EUCF ise aitab kaasa sellele, et on tugi eksju kandideerimisel, ehk siis samane tänane webinar, eksju, mis on reklaam, kus juures aeg-ajalt on ka meedias, mingi reklaam üleval üleskutse, et sellega saab liituda. Põhus kokkuvõtte on ka meie kodulehe üleval olemas, aga muidu iseenesest EUCF kodulehe on see, kus on põhiinformatsioon kõik ilusesti. Üleval. Tugi kontseptsiooni koostamiseks, ehk siis meie saame nõustada teid, nii oskame ja kui on rahvusvahelist nõukogu, siis kas aitame leida või saab otsuse õrutada ka kesktoetuule, kes aitab siis omakorda leida võib-olla mõnest teisest omavalitsusest, kes on edukalt juba taotluse esitanud nii-öelda mingisugust kogemust või ekspertiisi, ka see on võimalik otsida siis läbi selle seltskonna läbi võrgustiku. Ja loomulikult saame aidata ka siis kontseptsiooni võimendamiseks ja siis tegelikult täiendavate investeeringute või investorite eelkõige just otsimiseks või rahastusallikate. Et nii palju kui teame, aitame, saame kaasa aidata, et see investeering on siis hiljem saaks ellu viidu. Siin on olemas nüüd keskne struktuur, see seltskond, kes nii-öelda kontorist töötab või peakontorist töötab. Lisaks sellele on siis olemas rahvuslikud ekspertid ja siis loomulikult teised kasusaajad ja taotlejad on ka kindlasti see koht, kust informatsiooni hankida, nagu mainisin. Siin on graafiliselt kahuks toredalt tehtud graafik, kus keskel kohal on siis EUCF-i koduleht. Kuhu siis saavad nii kasutajad, taotlejad kui riigi ekspertid saavad ka selle läbi selle toeta. Aga loomulikult muidugi ka kohalikud ekspertid saavad otse taotlejate ja kasutajatega suhete hiljemselt kasutajatust. Ma mõtlen seda, et kes investeerivad elu või siis seda raha juba kätte saanud ja tahavad kontseptsiooni välja võtta või kava välja võtta, siis nende nõustamine samamoodi on see teema, mitte ainult ekspert taotlemise vormis. Teeme, mis suudame. Ja selle, see on siis jõud selle kodulehel või see support või toetuse toetehinde või ka sisuses ole kust te saate ette siin küsida panuse omalikult riigitab või täpselt on see õigel tõlgi rahvuslikult ekspertidel. Ja lisaks on olemas see nalishaab, kus on siis võimalik esitada nii-öelda omakorda enne sellised erivalduva küsimusi ja suhelda siis juba ka erinevate teiste taotlatega. Veelkord erinevad kasutajatoe võimalused, eks erinevad vormid, erinevad juhised. Ja loomulikult, mida meie pakume, siis on omakeelne kasutajatugi abi taotluse koostamisel ja investeeringukava koostamisel abi. Nagu ma ütlesin, investeeringu elluviimisel me väga palju enam kaasa rääkida ei saa. Võib-olla ei oskagi küll aga sellest, mis puudutab seda bürokraatiat, et kuidas nagu hinnem neid tulemusi vormistada.
ma arvan, et seal me saame ainult kaas küll. Ehk siis see saaks elus hästi lõpetatud. Ja siis on olemas võrgustik, mis tähendab, on teised kaastavad, on keskne aparaat ja on teised kasutajad, kes siis loomulikult kõik need välised oma valitsused, kelle promode, kus kaasamõtlejad leida. Siin on nüüd riiklikult ekspertid ära toodud teistes riikides, mis puudutavad siis Lääne-Euroopa poolt. Ja siin on siis on meie piirkond ära toodud, et Lätis on Ekotooma ja Marika Roosa, ka meie hea koostupartner. Eestis on siis meie ja Leedus on Leedu siis kohalike omavalitsuste liit ja noh, eks te siit juba leiate endale tuttavaid võib-olla kellega. Ja lisan praegu on loomulikult ka, et nagu ma mainisin, tegelikult kõige olulisem on see, et aidata kaasa kuidagi kliimaesmärkidele. Teine väga oluline on tegelikult kaasata lisaraha just läbi erainvestorite on nagu see nii-öelda eesmärgid eelkõige, et tekiks nii-öelda uusi finansvahendid või uusi finansvahendid kaasataks. Ja muidugi meie jaoks on nagu see huvitav sellepärast, et see ühendab meie energiaagentuuride võrgustikus. Tüüpiliselt on energiaagentuurid need nõustajad ka olnud ja meil on see tegelikult hea hoole kogemus taas korral teha koostööd. Korrakindlad koostööd teise energiaagentuuridega ja sealt me saame hankida ka siis kogemusi. Kui keegi on vaja seda Läti või Leedu kogemus, siis meie saame ka Leedu partneritelt hankida seda, kuigi Leedus oli linnad liit või omavalitsuste liit, et siis ma arvan, et meie Eesti linnade ja valdade liit saab nendega päris hästi läbi ja nende on võimalik ka siis seda kogemust uurida sealt. Nii, aga sellega ma olen enam vähem koduleht näeb välja üldjuhul selline, et on leitav siis eucityfacility.eu ja meil siis oleme leitavalt eksitrea.ee. Ja ma tänan ja nüüd on küsimusi, siis oleks tore, kui ma saan neile vastata, arvan, et oskan. Et kui võimalik, tõstke käsi ja siis ma saan anda võimaluse rääkida. Või kirjutage chati, ma vaatan praegu. Chatis ei ole mulle ühtegi küsimust ja ma vist ei näe ka ühtegi kätt. Aga nagu ma mainisin, olen saadaval ja võite minu poole pöörduda 60 000 eurot investeeringukava koostamiseks, era- ja täiendavate vahendite kaasamiseks on võimalik suhteliselt lihtsa bürokraatiaga saada. Nii, mingil seminaaril ma kuulsin, et 5 sekund reegel, kui 5 sekundiga keegi reageeri, juu siis ei ole soojaid. See juhul ma tänan kõiki kuulamast ja soovin mõnusalt päeva, kui ka siis tegelikult taotlemisperioodi jätku, ehk siis teatavasti 19. detsembrini. Kui on küsimusi, palun pöörduga meie poole või pöörduga otse keskkontori poole. Aitame, kuidas suudame ja loodetavasti Eesti kasutab ka selle võimaluse ära. Nii, chatti tekkis mingi küsimus. Ja siin on üks küsimus, et tooge välja palun mõni investeeringu konseptsiooni plaan elamufondi energiatõhususe tõstmise alal. Noh, ma arvan, et see samane renoveerimine tegelikult on üks näide, eriti seal, kus me suudame ka nagu nägite, et tonnid CO2 on ka oluliselt, et kuigi ma alguses rääkisin küll, et megavatt tunnid ka, see tuleb ära põhjendada. Et ma arvan, et renoveerimine eelkõige, nii renoveerimine eks ju erasektoris, eks siis kortermajade renoveerimine, siin saab võib-olla
kaasata ka täiendavaid investoreid, lisaks KredExile, kes meil on nagu nii juba olemas. Siis võib mõelda selles liinis, et äkki on ja ma arvan, et see mõte tasub järgimist, et äkki on võimalik täiendavad abi läbi Elena skeemi Euroopa Liidust küsida just renoveerimise ettevalmistamiseks nii avaliku sektori hoonete renoveerimise ettevalmistamiseks kui ka seal hulga see Elena abi võib ka toetab ka tegelikult projekteerimist. Ehk siis selleks Elena taotlus ettevalmistamiseks võib seda mõelda. Siis võib mõelda ka taastuvenergia kasutamiseks, ehk siis katustele päiksepaneelid rajamiseks. Et siin on nagu päris mitmeid ja päris mitmeid mõtteid. Siis on kas erainvestoriks sobivad ka korteriühistud ise? Jah, sobivad küll. Kui on eelduseks kliimaga olemasolu, siis see kava peab olema valmis ja kinnitatud. Eks? Jah, tegelikult on hea, kui see on kinnitatud. Et siin on nüüd väike konks, et Eestis ei ole väga paljusid, kellel on nüüd kliimakavad kinnitatud. Ma võin nii palju küll suhelda selle keskkontoriga, et küsin, et kui see on koostamisel, et kas siis on okei, aga kuna see kliimakava tuleb kaasa panna, siis senini on olnud see, kuidas ma ütlen, see poliitika või käitumine selline, et ikkagi kliimakava on olemas. Aga siin Eesti kontekstis, selle sama kliimakavade kontekstis tegelikult ma jäin ise mõtlema siin praegu, et ma siiski ikkagi kirjutan sinna ja küsin, et kuna meil Eestis on toetuskeem nende kliimakavade koostamiseks ja kliimakavade koostamised lõpuvad kevadel, et kas siis on nagu mõeldav, et nad saavad samaaegselt teha eks ja paralleelselt ka selle taudelda EUCF-i linnad rahastu raha, sest seal on üks nagu takistus selles, et kui on see kava on oluline, et see on kaasa pandud ja et sealt näitab ära see, et selle omavalitsus see ambitsioon on, et noh, kuidas see nagu ära tõendada, et seda peab vaatama. Et võibolla kui näidata seda, et linna või valla arengu kavas on mingisugune kliima ja energia ambitsioon paigas, nagu te nägite seal ka slaididel, oluliselt peetakse just 2030 energia kliima ambitsiooni. Et siis võibolla on see ka okei, aga ma tõesti täna ei julge nagu lubata seda, et ma hea meelega küliks selle üle. Nii, vähemalt vist sai chatist ära vastatud, ma vaatan, et käsi ei ole ka tõstetud. Kas Tartus on teostatud korteriühistute renoveerimise näidisprojektide näol on tegemist sobiva kontseptsiooni? Kas Tartus teostatud küürrenoveerimise näidisprojektide näol on tegijad kontseptsiooniga? Noh, peab siis vaatama. Noh, siin on nagu suhteliselt lihtne kriteerium see, et ta peab näitama majanduslikku tasuvust ja ta peab olema investorile nagu aru saada. Kui need on ära näidatud, siis ma arvan on piisav, aga ma praegu ei julge öelda, mis dokumentite täpselt mõtlete. Et ma olen palju Tartu kõige kogu puutunud ja ma peaks enam nendest asjadest teadma, aga ma praegu ei, et kui te mõtlete Smart City maju, mis on ära renoveeritud, siis nad ei olnud nagu ühe suure projektiga tehtud, selles mõttes nagu tehnilise projektiga nad olid eraldi, aga nende kontseptsioon, jah, see mõte isenesest tegelikult on küll täiesti mõeldav ja täiesti okei välja arvutud, kui me Smart City kokku panime, meil olid väga üldised numbrid, et võibolla natukene täpsemaks minna just investeeringute suuruse ja
tasuvuse ning CO2 koha pealt, kuigi kõik need näitajad olid ka meil tegelikult taotluses välja toodud. Ehk et sealt on väga palju üle võtta. Midagi samalaadset küll, jah. Ja samamoodi renoveerimine viidi läbi, eks ju, nii KredExi kui QN-de rahadega, pluss natukene oli Euroopa Liidu täiendavad rahastust juures. Et ta annab täitsa mõõdu välja küll, jah. Nii, vaikus eetris. Veel kord. Tänan väga kuulamast. See tund pluss on meil saanud otsa. Jätkuvalt olen saadaval teistes suhtluskanalites. Ja ma igaks juhuks korraks veel vaatan, kas ei ole mul siin rohkem küsimusi ka. Aitäh kõigile osalejatele, veel kord aitäh küsijatele. Ma usun, et vastused olid selleks ammendatud, välja arvatud see, mis jäi lahtiseks, mille ma küsin järgi. Ja järgmiste kordadeni. Kena päeva kõigile!